Beludah di tanah. Suah lah kita beludah ke atas? Semunyaan ke tanah. Cuba ke atas, mun kada tabulik ke dahi sorang. Bekencing di tanah, walau di atas rapun niur bekencing, tetap gugurnya ke tanah. Sambil beledang, parut sakit, behira sidin. Sakalinya behira bulan ngini, bulan hadapan tumbuh cabai. Kenapa cabai tumbuh? Karena nang behira tadi malam makan sambal, biginya kada linik, lalu tabehira kaluarlah bibit cabai, sepakit dengan pupuknya betuyuk. Apa kada luuh cabai. Begitu luuh hidup, ternyata buahnya labat. Makanya bila kita ke kabun orang, ada tetamu pohon lumbuk serapunannya, luuh labat buahnya, perlu dipertanyakan. Kalau inya ditanam, mesti ada kawannya ampat lima rapun. Kalau nyaurangan, sah dah hasil urang behira. Tanah dihirai, tapi tetap kebaikan yang diberi. Inilah yang dikehendaki Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas. Sepaling baik manusia adalah orang yang dapat memberi manfaat kepada orang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus kepada tuan-tuan guru, para imam, pengurus masjid beserta seluruh pejabat pemerintahan, orang-orang tua kita, dan segenap panitia yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan. Hikmah yang sangat kita inginkan. Setiap tahun mengulang kembali membaca cerita kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bergembira kita, menghormat kita, memuliakan kita, membesarkan kita akan kelahiran Rasulullah yang kita harapkan adalah agar iman kita dipelihara oleh Allah. Karena kata sahabat Ali karramallahu wajhah, sahabat Ali ini sahabat Nabi, sahabat yang pertama kali masuk Islam dari kalangan kanak-kanak ketika sidin baumur 8 tahun. Sahabat Ali adalah sepupu Nabi. Sahabat Ali adalah menantu Nabi. Sahabat Ali pintu ilmunya Nabi. Apa jar sahabat Ali? Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang mengagungkan ia, membesarkan ia, memuliakan ia akan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana sababan liqiraatihi, dan adalah dia sekampungan di kampung ini menjadi sebab tadi dibacakan cerita tentang kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hikmah yang didapat, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Dia tidak akan keluar dari alam dunia kecuali membawa iman. Artinya husnul khatimah. Kata sahabat Utsman radhiyallahu an, "Innal mu'mina fi sittati asya minal khaufi." Sesungguhnya kita orang mukmin ini terhadap enam macam perkara ada rasa khawatir. Yang pertama yang sangat kita khawatirkan, ayya'khuzahu imanahu, bahwa mengambil ia Allah akan imannya. Maka itu kita berusaha jangan sampai Allah ambil iman kita. Kata Imam Abu Hanifah, penyebab yang dikhawatirkan iman bisa diambil ada tiga. Imam Abu Hanifah ini orangnya luar biasa. Orangnya hati-hati dalam becakap. Sidin kada mau becakap kecuali baudu. Sidin kada mau becakap menyambung cerita urang. Kada mau sidin bacakap ujar urang, karena ujar urang ni bisa tasalah. Karena bila khabar itu sampai ka kita bisa batambah. Kalau kiriman duit sampai ka kita bisa bakurang. Mun batambah kada, paling cukup. Amun kisah masih batambah. Urang bakirim khabar awan kita, sampaiakan awan acil, ulun kada kawa tulak peresmian pernikahan anak sidin karena ulun kada nyaman awak. Disampaiakan ai, "Ucil ja, anak kamanakan pian bapasan sidin kada kawa datang karena sidin kada nyaman awak." "Ai," ja, "acil garing kah?" "Tahu am," ja, "mun kulihat sigar ai," ja. Ah, tu tambahannya tu. Tu nambah namanya tu. Nah, amun bakirim duit kada mau. "Aku bakirim duit anu nah, hagin acil kada kawa tulak, 100.000," dasar 100 tu pang. Ada mau batambah 200, kada mau. Tapi kalau kisah kadang-kadang amun cerita orang ni kadang-kadang bisa kada bujur. Kadang cerita kada cucuk dengan kenyataan. Ada kisah kawan ulun. Jadi mun salah, inya nang salah, kada ulun kada. Kawan ulun ni bacerita ada urang Banjar liwat di kampung orang kita Jawa. Ada pengantinan. Lalu dia bertanya, "Sopo sing mantin, Kang?" Jadi jar urang Jawa, "Boten ngertos." Boten ngertos tu artinya kada tahu. Dikira urang Banjar ngaran pangantin tu Boten Ngertos. Viral lah cerita di mana-mana ada pengantin namanya Boten Ngertos. Padahal kada. Minggu hadapan liwat pulang di kampung yang sama ada urang mati. Betakun pulang Banjar, "Siapa sing mati, Kang?" "Boten ngertos," jar sidin. "Umai lih, Kang, marasnya hanyar seminggu imbah kawin dah mati haja. Kabanyakan minum keriting daing lo lih, Kang," jar. Ah, kan timbul fitnah. Makanya sidin kada mau menyambung cerita tuh dari urang tuh, kada mau. Kadang-kadang kita mendengar seorang tapi kada menyaksikan, bisa salah jua. Ada kisah pengantin hanyar. Malam pertama handak mengadakan kejutan yang menyenangkan sagan istrinya. Kalau bahasa anak muda mau mengadakan surprise. Surprise. Ha. Menukar durian sebiji, tapi nang belum langkang. Kena mun sudah bangkang baunya tahambur. Jadi mencari nang belum bangkang. Kena mun tahambur baunya ketahuan ipar betukar durian. Kada mungkin dibuka di kamar, tentu di luar. Maka ipar banyak, ikan kapar masak kuning, banyak ipar awak paning. Nukar dua biji, duit kada cukup, nukar sebiji kada cukup pulang. Lalu menukar nang belum bangkang dibungkus rapat-rapat, bawa ke kamar, kena ancaman membukanya di atas jam 12 malam. Mahadang urang guringan, karena mun masih urang belum guring kan baunya kan keluar kena. Katahuan mintuha urang bemakan durian di kamar beduduaan. Ancaman tangah malam di atas jam 12. Cuman kamarnya ni besebelahan wan mintuha. Maka dindingnya terplik nang 3 mili nang tipis tuh. Sedikit begarak di sebelah kedengaran mintuha. Jadi masuk ke kamar beinip, berenai, kaya apa tikus gugur ke tumpukan beras. Kada begarak lagi, kesamutan awak. Takutan nanti mintuha salah sangka. Sudah jam 12 ke atas, nang laki bebisik awan nang bini, "Ding, ding, buka," jar. "Ai, ai, ai," jar nang mintuha, "kenapa kakanakan nih? Handak membuka bapadah-padah pulang. Caka dijujuhut ha," jar nang mintuha tadi pikirnya. Padahal urang kan durian. Begitu dibuka oleh nang bini, "Karas bangai," jar. "Ai, ai, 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 ai," jar nang mintuha. Hanyar tebuka sedikit sudah karas ha. Jadi jar nang laki, "Paksa, ding," jar. "Pisit bangai," jar. Nah, jar kakanakan ini napa bapaksaan ngini. Sakalinya tagulimpas tangannya mengikuti durian, lalu kana duri, luka badarah. "Aduh bang, tadarah," jar. Han, itu am jar nang mintuha dipapaksa tahu pada pisit. Sakalinya nang laki merasai, "Oh, manyamannya, ding ai," jar. "Heeh," jar nang mintuha, "kau kanyamanan, ambat anakku tadarah." Jar nang laki, "Cuba pang, ding," jar, "tawari mama, luku handak ha jua." Wah, wah, jar mintuha ni gawat minantu ni. Kada kawa dibiarkan, kurang ajar minantu ni. Nah, kan salah paham kan? Makanya kita ni jangan suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang. Kadang belum tentu betul. Makanya Imam Abu Hanifah kada mau banyak bacakap. Sidin berkata, ujar sidin, tiga macam nang dikhawatirkan mati kada husnul khatimah. Tapi kada pasti, cuma dikhawatirkan. Pertama, karena kada bersyukur dapat nikmat iman. Mestinya kita ni bersyukur dapat nikmat iman. Kita urang baiman ni percaya haja, kada ada nang terjadi di luar kehendak Allah, dada. La yahdus hadis illa biqadaihi. Tidak ada nang terjadi ni kecuali itu sudah takdir Allah, sudah kehendak Allah. Ulun datang terlambat itu takdir dah. Memang kaya itu pang, kada tahu pang ulun pada jauh jua. Kada kawa kita, sehebat apapun kada kawa menambus pagar takdir Allah. Makanya kita jangan selalu merasa gelisah menghadapi kehidupan. Karena setiap kehidupan kita menjalani takdir yang Allah janjikan. Kada kawa kita menyimpang daripada takdir Allah. Maka itu hidup jangan banyak keluh kesah. Amun rajaki kita ada, ada haja tu. Amun rajaki kita kadada, ya kadada. Makanya bersyukur kita jadi urang sugih. Dijadikan Allah urang sugih, alhamdulillah. Kawa nyumbang. Jadi begitu ada peringatan maulid, nang lain kada usah pikirakan. Botnya aku haja, speedboat aku haja, kada usah nang lain. Kananya banyak beduit. Jangan nang beduit beranai. Nang kada beduit minta sumbangan. Apa wayahnya? Lagian, Pak ai, urang beduit awan kada, kada mesti nyaman beduit daripada nang kada beduit. Makanya ulun, andai kata disuruh jadi urang sugih, ulun kada handak. Terus terang kada handak jadi urang sugih. Amun saurang sugih, handak ai. Karena jadi urang sugih kada nyaman. Yang nyaman tu saurang sugih. Mun urang sugih napa nyamannya? Makanya ulun kada handak jadi urang sugih. Mun ulun kada papa. Lagian sugih susah kada menjamin urang sugih hidup lebih tentram daripada nang susah. Kadang-kadang nang sugih nang beisi speedboat, nang beisi kelutuk, guring kada janak. Apalagi kelutuk hanyar. Musim pasang dalam, musim maling pulang. Kakalutuk bunyi, bangun, manyintir. Nah, kada kawa guring kalo. Cuba nang kada beisi kalutuk. Hanyar berabah, mangaruh, bunyi kakalutuk sampan, marah aja sidin. Kadada jua bisi kalutuk. Ada jungkung bucur di bawah rumahan. Kada kawa diturunakan, turunakan cuba bucurnya aja anam. Belum dinaiki karam tadahulu dah. Heh, nyaman kalo. Kalau kita sugih, hanyar taguring takalap sedikit, datang telepon. Barang masuk, kadada yang membungkar. Mun kita urang susah, kadang-kadang 2 hari HP nganggur, kada babunyi. Sakali babunyi, salah sambung pulang. Hah. Aman kalo? Lagian jua ai, sugih kah susah kah, syukuri haja. Makan sama ha. Urang susah makan secawan, minum secawan. Urang sugih secawan ai jua. Mana ada sejarahnya urang susah minum secawan, urang sugih saimbir? Itu sapi ngintu. Urang susah tulak ka undangan pakai kupiah sabuting. Urang sugih suting ai jua. Kadada sejarahnya urang susah tulak ka undangan kupiah sabuting, urang sugih batumpang tujuh. Ngintu bukan urang sugih, ngintu tu urang bebungulan. Sama haja. Kahandak sugih, tapi kada, kada papa. Allah yang nakdirkan. Mun kita ni takdir sugih, sugih haja tu. Yang penting bausaha, badoa, bekerja, bausaha, badoa, bekerja. Namun ketentuan Allah yang ngasih rezeki. Bila kada dapat, kada usah sedih hati. Makanya kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, Allah menyuruh kita hidup ni dua haja, kada banyak kada. Pertama, jangan biasa sadih hati. Nangapa nang terjadi, jangan sadih. Karena di balik itu ada Allah bakahandak. Hagin apa sadih? Duit kada pati ada, baras larang, mara ha. Niur murah, mara ha. Pinang murah, biar haja. Saurang kada bakabun jua. Ni kada bakabun, baharunum jua. Kita ni kalau ada ujian hidup, mengeluh, tiwas meniwas, tambah masalah. Ada kisah, orang bacabut gigi baimbai 10. Saikung badahulu, sambilan antri. Rupa nang dicabut partama ni kada tahan manahan sakit. Begitu dicabut kana suntik, mangraung kasakitan. Haduh, ujar sidin. Habis dicabut gigi, dikasai, siapkan pil, tulis nota. Sakali diperiksa sidin notanya, bayarnya 2 juta. Ai, jar sidin, kenapa 2 juta? Maka semalam ulun mencabut sebilah 200 jua. Ni ulun sebilah bacabut gigi, kenapa 2 juta? Ujar dokter, tahulah ikam. Gara-gara ikam bakuciak, pasienku nang sembilan bulikan. Kada jadi bacabutnya katakutanan. Coba kau kalikan, jar sidin, sembilan kali 200 berapa? Sajuta lapan, dokter ai. Nah, ambatmu 200 berapa? Jumlahkan berapa? 2 juta. Nah, iya tu bayar 2 juta, jar sidin. Mana sudah gigi sakit, bayarnya 2 juta. Mana sudah duit kada pati ada, baras larang, laki bini pulang kada bataguran. Bini marangut, laki bamamai, bini bamamai, laki marangut, kapan bahagianya? Syukuri haja. Lauk iwak asin kah? Ayuha. Kada usah mamikirakan urang di subalah mamakan nang haruan bapanggang. Nang ada haja, maka kucing jua bisa bangat manyaung majikannya. Kucing subalah jua batanggung kapala ikan haruan, nah, ngaung-ngaung ka subalah sini. Awak ikan karing, ih ha, cing ai, ujar sidin. Kucing ni bisa maapi majikan. Sesalah nini ni jadi suruh nini membawa kapala saruan sini. Baarai bangat, jar sidin. Mara ha kita kada mikirakan ngintu, rajaki kita iwak asin, iwak asin ai. Kita ni hidup supaya nyaman, jangan memaksakan keinginan di luar kemampuan, aman. Keinginan kita handak betukar Honda Nmax nang kaya harimau tuh. Tapi kemampuan duit kadada, cukup hagin manukar Honda Nmax. Jangan memaksakan Nmax. Kaina lama-lama minik. Apa kada minik? Honda Nmax kada tebayar, ditarik dialir, Honda Nmax hilang, Honda Nmax kada tatukar, yang tinggal apa? Minik. Hasrat hati handak batukar TV nang 21 inci. Duit kadada. Dapat cuman manukar nang 10 inci sudah. Sama ha fungsinya. Fungsi kan sama. Maka yang penting fungsi, jangan gingsi. Fungsi sama. Orang nang TV 21 inci putar Indonesia, Indosiar, muncul Ayu Ting Ting. Coba putar nang 10 inci, Indosiar, sama pada Ayu Ting Ting. Ndak ada sejarahnya nang 21 Ayu Ting Ting, nang 10 Mak Lampir manjang. Mana ada. Keinginan kita handak makan lauk hundang galah. Hundang nang basapit, Kamampuan dada, bisa manukar hundang papai nang halus-halus. Mareha hundang papai ja, kan fungsi sama. Orang makan lauk hundang papai imbah makan kanyang. Nang makan lauk hundang basapit imbah makan kanyang. Isuk sama-sama sakit parut. Nang saikung bahira di jerambah subarang. Nang saikung di jerambah subarang ini ditampur gelumbang batamuan di tangah parit dah. Taganding dua, kawalah pian mambidaakan mana hasil produksi hundang galah, mana hundang papai. Kada sama. Untuk apa kita gengsi? Mudah jadi tahi sama pada kuning. Hah. Yang penting kan fungsi. Maka ulun ada mairingi anu mobil. Mobil truk tu mereknya jangan pandang, jangan gengsi, tapi pandang fungsi. Wah, jaku hebat mobil nih. Hebat. Jangan memaksakan keinginan di luar kemampuan. Bagus. Ada jua kadang di mobil truk tu batulis, "Jauhkanlah ya Allah daripada segala bala, tapi dekatkan selalu dengan yang balu-balu." Jaku malisit jua nih ngini nih. Macam-macam tulisannya mun rajin ha mambacai. Coba pian deh kalau ke Banjar iringi mobil tuh. Apa macam-macam tulisannya tuh. Ada nang "Aku pulang demi engkau", batiharap ha nang bini melangak kaya ular sambur. Aku, ulun katuju membaca. Makanya kita ini jangan banyak mengeluh hidup. Amun takdir sugih, sugih haja tuh. Amun kada, kada haja tuh. Nu kami sana ada pinang. Pinang tuh harganya mahal. 27.000 semalam sekilo. Tapi kada bakabun. Kada sugih jua. Ada tanah kusung 5 hektar. Belum betanam, tabas din, tanami din. 4 tahun kemudian, babuah labat pinang. Wahini harganya 3.000. Semalam waktu kita kada bakabun, harga pinang 27. Sakali bakabun 3.000. Memang takdir kada sugih. Yang mahal niur. Tabang din pinang, tanam niur. Sakali niur babuah labat, niur murah. Yang mahal sawit, tabang din pulang niur, tanam sawit. Sakali babuah sawit, murah pulang. Yang mahal kupi, tabang din pulang sawit, tanam kupi. Babuah labat kupi, harga mahal, imbah manjual, sidin mati. Heh. Sampai ke mati kada sugih-sugih. Makanya hidup ni kita orang baiman jangan sedih hati. Handak kaya apakah? Nang penting kita ada usaha. Nang penting kita bekerja. Nang penting kita berdoa. Hasilnya apa? Syukuri. Kahandak kita, anak kita ni bungas bangat lahir. Sakalinya anak tetangga nang bungas. Anak saurang kur semangat, kasian. Umai rupa sakali lahir kaya sabut terandam 6 bulan. Kada beri kepingin lalu ai. Maraha, syukuri haja. Kada menjamin jua orang gagah dapat bini bungas. Orang bini bungas kada manjamin dapat laki gagah. Tapi ada jua urang gagah dapat bini bungas, contohnya ulun. Ulun ni urang bilang mirip Afgan. Orang yang bilang, bukan ulun. Sampai-sampai ulun ni kada sadar kalau ulun ni gagah, kada sadar. Jadi saya panggil Santi, coba putarkan video Afgan yang mana orangnya. Sakalinya Afgan banyanyi pakai kacamata, judul lagunya Kehilangan Cinta. Ku perhatikan dasar mirip awan aku. Lagian, Bu ai, orang beisi laki gagah kada menjamin hidupnya lebih tentram daripada bibini nang beisi laki kada gagah. Kadang-kadang nang beisi suami gagah bisa jantungan. Laki hanyar dikuruhingi urang merangut sudah. Malam guring bebalik belakang. Digawil ulih nang bini bantainya wan siko. Kenapa? Terbakar api cemburu. Karena bini gagah, laki gagah. Coba kalau laki kada gagah. Jangankan ditagur urang, jangankan disenyumi urang, dipandiri urang gin kada sarik sidin. Maraha ah, ujar sidin, siapang nang handak aja, aku gin talanjur narai, ujar sidin. Aman lo ke pian. Amun laki gagah tulak di malam minggu, di malam nang ditunggu-tunggu, selalu ada pertemuan di bawah puhun jambu, tidak ada yang mengganggu. Sakali jam 1 balum pulang, Bininya di rumah gelisah, ke mana suamiku? Ambil HP, picit nomor HP-nya, sekalinya nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan, berarti HP dimatikannya. Memangnya dengan siapa dia? Sedang apa dia? Di mana dia? Tiga pertanyaan. Manunggu laki bulik, ambil gelas, handak minum kelapasan, pacah, pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau istrinya di rumah sempat pacah cawan di tangan, pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun manonton film Suara Hati Istri, ku menangis membayangkan. Coba tarai kalau laki kada gagah, aman pian. Jangankan jam 1 kada bulik, 2 hari kada bulik kada papa. Malaran kada homap aku, ujar sidin. Nang panting kiriman abahnya datang, ujar sidin. Nah, kan nyaman. Hidup bersyukur haja. Kada mesti urang bungas awan gagah setelah manikah sampai akhir hayatnya kada bapisah, kada mesti. Survei membuktikan. Coba buka Indosiar. Ada berita-berita gasip-gasip tuh nang selebriti. Nah, apa? Nah, artis-artis tuh apa? Selebriti apa namanya tuh? Saya melihat kemarin berita pernikahan di ambang pintu perceraian. Padahal orangnya bungas banget. Jaku caka dibawa ke sini, Pak Haji ini gin hakon ya. Sementara orang di kampung ulun wajahnya pas-pasan, nang bini pas-pasan, nang laki pas-pasan, kada gagah kada, tapi sampai ke tuha kada bapisah. Orangnya setia luar biasa, kada bercerai. Kenapa? Karena inya takutan bercerai. Mun bercerai bisa kada dapat lagi. Itu gin kebetulan rai. Tulak ke laut pakai kelotok. Nang laki maingkul kelotok, nang bini nah manimba banyu kelotok. Indahnya orang. Ini betul-betul aku tak bisa hidup tanpamu. Kenapa? Karena kalau bini ditinggal, siapa nimba banyu kelotok? Aku tak bisa hidup jauh darimu. Kaya apa jauh? Mun kelotok 3 meter ha panjangnya. Hah, aman kan? Makanya hidup ni sudah bersyukur haja. Orang beriman harus disyukuri. Syukuri iman kita. Apa nang terjadi itu kehendak Allah. Amunnya kada rajaki kita, di hadapan kada tamakan. Di hadapan kada tamakan. Ini tamakan lah kada kan? Apalagi ngini dua baskom hadapi hintalo kada tamakan. Lah kada rajaki pian kayapa? Kada tahu siapa ampun rajaki walau dihadapi. Ulun kan di pondok pesantren kami Al-Baqiyatus Shalihat. Ulun tahun 95 bulik dari Pekalongan, mondok di pesantren Pekalongan. Pengasuhnya almarhumah Kiai Ahmad Syuki Masyhadi Pekalongan. Jadi ulun bulik tahun 95 disuruh langsung maajar di Al-Baqiyatus Shalihat. Pengasuhnya guru kami almaghfurlah Kiai Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datu Ismail Negara bin Tahir, sepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Berabai. Jadi ulun ditugasakan mencari rumah sagan penginapan para kiai dan habaib. Jadi kami bemobil, ulun nyetir, betiga guru umpat ulun, nang tatuha pada ulun bedua, nang takabawah pada ulun saikong. Sakalinya tangah hari-hari, jar nang saikong kita makan hulu di warung, maka ulun kadada rencana handak makan di warung. Jadi kada baisi lah pang mambawa duit banyak, cuman alhamdulillah ada tasulapit duit di kantung ulun 280 ribu. Pikir ulun baampat cukup ai, masukan ai ka warung. Sakalinya rupanya hanyar duduk kawan nang saikung nalipun kawannya, "Di mana pian?" "Di pasar." "Ke sini ja gabung kita makan." Sangkaanku saikung haja. Sakali datang batiga, nah jar ulun musibah kadua pulang ini. Sakalinya disurungi hidangan nang makan tuh, hayam kampung nang hanyar basanga, hundang galah nang basatang, balum lagi iwak nang nyebarang piring, subarang sana buntutnya, subarang sini kapalanya. Ini jar ulun kada kawa dikibit ngini ikan nih, Mudahan jar ulun kawan kada basalira. Sakalinya dua tiga suapan, cop jaka iwak nang manyubarang piring. Alah jar ulun, habis kada habis, jelas 80.000 dah. Ambilnya pulang hundang besar tadi, ambilnya pulang. Ha, ini pas. Ambilnya pulang, apa namanya, hayam kampung. Yang ditambah lagi ihunya, pas. Anu, kada jelas suara. Nah, ini pas nih. Jar ulun nih bisa kada cukup duit ulun nih. Sakalinya ulun tapaksa maimbangi mamakan gulai jaring. Gulai jingkol kumakan. Kenapa? Takutan duit kada cukup. Ujar kawan, napa kada makan ngini? Ndak jar ulun, ulun katuju makan gulai jaring, pada mamikirkan duit kalu kada cukup. Kan kalau kada cukup kan malulah orang segagah saya bayar makan kada cukup, apa kata dunia. Nah. Sakalinya kada lawas datang baampat pulang. Di antara baampat tu ada anggota diwan saikong. Jadi ulun bawa begabung makan. Jar ulun panjangkan meja nih. Begabung kita. Pikir hati telanjur basah, benyalam aja sekalian. Masih jua kada cukup duit. Sudah habis makan, kalau dihitung-hitung di atas 700 bayarnya. Ulun panggil pelayan, jar ulun hitungakan. Ujar anggota diwan, jangan guru ai. Kada jar ulun hitungakan, jangan jar. Jar ulun hitung, pada jangan hakun jar. Dalam hati ulun, siapa nang bungol bayar ngini? Sah kada cukup duit dah. Awak begaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9, kaya kada kaya, yang penting penampilan. Ya. Sudahlah kada beduit, penampilan lah dua kali litoy jadinya. Keluar dari warung tu menyesal saya. Kalau tahu dibayariakan urang, siapa nang bungol makan jingkol handar. Handak ai memakan iwak nang nyeberang piring jua. Tapi nang ngaran kada rajaki kada kawa. Inya rajaki ni lah diharap kah kada kah tetap ai. Walaupun diharap, kalau kada rajaki kita kada kawa. Walaupun kada diharap, kalau rajaki kita ada haja tu. Ulun sudah tulak ke pengajian. Acara maulid kah semalam tu. Sakalinya ulun kada maharap makan di situ sebelum ceramah. Jadi ulun makan ai lu di rumah. Sakalinya rajaki ada kada diharap gin. Kada maunya bawa ke masigit, langsung ke rumah hulu guru ai jar. Jar ulun ke langsung haja. Kada jar ke rumah hulu makanan. Jar ulun, ulun sudah makan. Kanyang ulun. Macam ni tadi kan kami dah makanan. Ngalih makan ceramah kusak-kusak behinak kakanyangan. Mariga ha tarus, kada nyaman ulun. Tapi dipaksa, nang ngaran rajaki kada diharap, kada dihakuni gin. Datang, paksa makan aku. Tapaksa, tapi nyaman. Menyesal ulun. Caka tahu disuruh makan, ada makan di rumah tadi. Menyesal jua makan di rumah. Sakalinya tahun dudi maundang pulang. Kaganangan ulun, di situ makan biasanya. Jadi jar urang rumah, makan kah lu? Jar ulun kada. Ulun makan di situ haja. Di sana sudah disiapakan. Sakali sampai ke tempat, langsung dibawanya ke masjid. Mungkin dikiranya ustaz ini sudah makan jua di rumah. Aduh, ulun mahadang jam 12, bekunang-kunang mata ulun. Ha? Makanya diharap kah kada kah, mun rajaki ada haja tu. Mun kada ada, kada kawa. Ulun salalu tatamu. Nang saruting undangan imbah magrib, 7 hari, urang susah haja. Nang imbah isya ada suting, urang sugih. Pokok sugih tadi pang. Nah, bos. Jadi imbah batahlil, surungi idangan, ada sop panas awan ikan nila basambal. Makan ai ulun, kada batambah, kada sikit haja. Jar kawan tambah, jar ulun kada, ulun ada syuting lagi. Kena kada kawa makan lagi, itu kan urang sugih nang dudi ini. Itu kan makanannya kawa dibayangkan kalau urang sugih. Jadi kawan maka batambah tabalik-balik ikan nila tuh. Maka panas nasinya nyaman banget nya makan. Sakali imbah isya tulak, habis badoa apa yang keluar? Bubur kacang. Hih, meleset. Padih parut. Hah. Makanya kita ni sudah berserah ja dengan Allah. Nang penting berdoa, bekerja, berusaha. Apa yang Allah takdirkan, kita menerima dengan lapang hati, jangan sedih hati. Yang kedua, perintah Allah, sibukkan diri dengan ibadah. Kita mun handak menyibukkan diri beribadah 24 jam asa kada mungkin. Kita bukan wali. Tapi paling tidak kalau sedang beribadah, sibukkan hati bersama Allah. Nih, hari ini kita sedang berada di majelis Maulid Nabi. Sibukkan hati mahabbah kepada Nabi. Sibukkan hati mendekatkan diri kepada Allah. Sehingga kita berada hari ini merasa nyaman. Maka merasa nyaman, Kenapa? Karena pahalanya ganal. Kita hadir kaya ini nih, pahalanya, ujar sahabat Abu Hurairah, "Ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawu'an." Lebih kusukai daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Padahal Imam Ahmad bin Hambal urang hibat. Imam Ahmad bin Hambal bisanya sembahyang malam cuma 300 rakaat. Apalagi kita. Kita jangankan 300 rakaat, sembahyang tarawih bulan Ramadan 20 rakaat, ngintu gin banyak mancilat. Malam pertama sampai 15 sapanggal masigit ni panuh. 16 ke atas hilangan. Kami di Tungkal. Mun di sini mungkin parah lagi. Kada kawa. Tapi kita hadir di sini pahalanya malimpah. Apa kada rahmat Allah? Sanang kita, nyaman kita. Handak sampai magrib kita berjamaah di sini, kada apa-apa. Kenapa? Merasa nyaman. Karena kita mendekatkan diri kepada Allah. Bulik lakas kada kawa begawi jua. Telanjur jua parai begawi dah. Duduk di sini lebih baik pahalanya daripada mengunjungi orang sakit 1000 orang. Kabila kita mengunjungi orang sakit 1000 orang? Tulak kita ka Banjarmasin aja tulak. Ada rumah sakit nang ganal tuh. Datang ke sana, bilang sama satpam, "Pak Satpam, izin, ulun handak mengunjungi orang sakit." Ujar satpam, "Kamar berapa? Siapa ngarannya?" Kada parlu bakakamaran satpam ai, berataan kuilangi. Sampai magrib kita kada selesai mailangi. Tapi duduk di sini sejam aja pengajian, sudah lebih daripada itu. Lebih baik pahalanya daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Kabila kita mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang? Urang mati jarang, apalagi tinggal di kampung kaini, kulilingan pahumaan, lawas urang hanyar mati, karena urangnya sigar-sigar begawi pang. Nya mun begawi itu kan keringat keluar tarus, jadi sigar tarus, jadi lambat uyuhnya. Mun kami di kota tu kan banyak berenai, maka lalu sekarap mati dah. Urangnya banyak jua. Apalagi di kampung biar 20 urang ha sakampung. Mun hari-hari mati 20 hari jua tutup kampung. Imbah bagalar kampung arwah ngarannya. Kita duduk di sini dapat pahala seitu. Apa kada merasa nyaman kita? Kemudian yang kedua, yang dikhawatirkan mati kada membawa iman, karena kada pernah takutan mati. Padahal setiap kita ni pasti mati. Kada kawa kada, pasti mati. Takdir yang Allah takdirkan kepada kita, al-insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Kada kawa mailak kita. Kita manusia dijadikan Allah dari tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dari tanah? Tanah selalu merendah. Merendah. Tanah kada suka berada di atas. Nang di atas tu awan. Maka takipai-kipai ditampur angin. Kalau tanahnya di bawah, makin di bawah tanah, makin banyak banyu tergenang. Makin di bawah, makin banyak banyu tergenang. Mana banyu nang kada pernah habis? Banyu lautan tuh, parit nang laut tuh. Tuh kada mau karing nanti banyunya. Kenapa? Tanahnya randah. Artinya, kalau kita ni hidup merendah diri, barakah kada pernah habis. Makin merendah, makin barakah hidup kita. Makin merendah, makin barakah. Tapi kalau meninggi kaya gunung, menunggu hujan hanyar ada banyu. Tapi kalau di rendah, kada hujan gin tetap dapat banyu. Makanya hidup merendah diri. Nabi syadidal haya wat tawadu. Nabi merendah diri. Ujar Nabi, "Man tawada'a rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah." Siapa yang merendah diri, pangkat naik. Siapa yang sombong, pangkat turun. Kita melihat orang main bula tangkis. Kalau bula tu tinggi, maambung di atas, hadang bulikannya, bedangung dicimis kawan. Kenapa? Salah saurang membagi bula katitinggian. Coba kalau bula dikasih rendah, maambung diangkat musuh. Musuh ja maangkat. Kenapa diangkat? Karena bula rendah kada kawa dicimis. Kalau bula rendah dicimis, masuk bawah net. Amun ada orang main bula tangkis, bula rendah dicimis, itu namanya pemain pepaningan. Orang harus merendah. Satu. Setelah dijadikan Allah kita dari tanah, dijadikan Allah dari tanah, wa ala turab, dipersilahkan hidup di permukaan tanah, bejalan di tanah, beludah di tanah. Suah lah kita beludah ke atas? Samunyaan ka tanah. Cuba ka atas, mun kada tabulik ka dahi surang. Bakencing di tanah, walau di atas rapun niur bakencing, tatap gugurnya ka tanah. Sambil beladang, parut sakit, bahira sidin. Sakalinya bahira bulan ngini, bulan hadapan tumbuh cabai. Kanapa cabai tumbuh? Karna nang bahira tadi malam makan sambal, bijinya kada linik, lalu tabahira kaluarlah bibit cabai, sapakit dengan pupuknya batuyuk. Apa kada luuh cabai? Begitu luuh hidup, ternyata buahnya labat. Makanya bila kita ke kabun orang, ada tetamu pohon lumbuk sarapunannya, luuh labat buahnya, perlu dipertanyakan. Kalau inya ditanam, mesti ada kawannya ampat lima rapun. Kalau nyaurangan, sah dah hasil urang bahira. Tanah dihirai, tapi tetap kebaikan yang diberi. Inilah yang dikehendaki Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas. Sepaling baik manusia adalah orang yang dapat memberi manfaat kepada orang lain. Maka Nabi paling khairun nas. Maka itu kita mengingat jasanya, maka hari ini kita peringati. Kalau kita sudah hidup di permukaan bumi, hari berganti hari, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan, akhirnya wa ilat turab. Kita berataan bakal masuk ke dalam tanah. Kalau kita kada ingat mati, berbahaya. Tapi kalau kita ingat mati, semewah apapun kita hidup, pada akhirnya akan bertempat di tempat nang sempit, kuburan jua. Maka di dalam kitab Tanwirul Qulub, ukrima bisalasati asya. Nanti kita dimuliakan Allah sebanyak tiga macam perkara. Yang pertama, ujar dalam kitab Tanwirul Qulub, kalau kita ingat mati, ta'jilut taubah, bersegera bertaubat. Tapi kalau lupa mati, taswifut taubah, menunda-nunda taubat. Kita kalau menunda-nunda berbuat kebaikan, alamat gagal. Contoh gampang lah, ibu-ibu di luar tuh. Dibawai oleh kawan, "Oh, Bu, kita tulak pengajian yuk." Kaina haja tahun dudi, mahadang aku imbah baranak, rupanya sidin batianan. Tahun dudi sudah imbah baranak, dikiau pulang, "Oh, Bu, kita tulak pengajian nah, pian semalam jaji imbah baranak, kaina aja tahun dudi, memang imbah baranak, tapi anak masih halui. Kaina haja mahadang anak ulun ganal." Tahun dudi anak sudah ganal, dikiau pulang. "Oh, Bu, nah kita tulak pengajian, pian kan semalam bajanji amun anak sudah ganal. Anak pian sudah ganal." "Bujur ai ja anak ulun ganal, tapi ulun batianan pulang." Heh. Kabila tulak pengajian urang batianan, nah, tabulik-bulik. Kita ni memikirkan kesibukan, sibuk tarus ai. Kabila handak baamal lagi, tapi kalau ingat mati, kita tidak akan maabaikan amal ibadah. Yang kedua, kalau ingat mati, wa qana'atul qalbi, hati menerima apa adanya, apa nang ada. Coba lihat kucing. Kucing tu diberi nang apa haja, berterima kasih inya. Julungi daging iwak, dimakannya, bengiau, terima kasih, jarnya. Dijulungi kapala iwak, makannya jua. Rupanya majikannya pamalar, kapala iwak gin dikucupnya jua. Tatinggal tulang handar ditimbai ka higa, dua kali kucing tajuramba manyasah. Habis dimakannya tulang, batarima kasih inya. Padahal mun dikikira tulang tu nyaman saapa lah yo. Mun pian kada percaya, cuba kan bulik makan tulang. Kada katulangan. Tapi inya batarima kasih. Kada suah kucing mangaluh, kada suah. Suah lah kita malihat kucing kita baadu awan kucing tatangga, dikuyaknya kita, kada suah. Kanapa kita ni bila ada masalah maka mangadu kapada sesama manusia, kada mendekatkan diri kepada Allah? Maunya kita mangadu kepada Allah, karena mangadu min jumlati doa, itu adalah bahagian daripada doa. Kanapa jar kucing tu maka menerima apa adanya? Jar kisah, ujar kisah. Kada, ulun kada ampun kisah. Manyambung haja. Manyambung kisah kawan. Nah, rupanya jar kisah, kucing tu suah bacita-cita handak jadi urang hibat. Tapi tabulik pulang ka kucing. Kucing tu bajalan dari pagi sampai tangah hari handak naik ka gunung kada sampai-sampai. Sakalinya kada lawas mantipur burung tarabang. Sakali batungkas sampai ka gunung. Umai jar kucing nyamannya jadi burung. Sakali batungkas sampai ka gunung. Badu'a ai kucing, Ya Allah, cuba pang ulun jadiakan burung. Nyaman ulun sakali batungkas tarabang sampai ka gunung. Karena kisah jadi. Kena mun kada jadi, kada jadi bakisah. Jadi harus jadi. Maka kucing jadi burung. Tarabang taliwat laju, tatumbur gunung, tagulung. Mak, jar kucing, kada nyaman ya Allah jadi burung. Tatumbur gunung, tagulung. Nyaman jadi gunung ha ditumbur kada bagarak. Minta jadikan pulang gunung, dijadikan Allah gunung. Sakali jadikan gunung, turun hujan labat, banjir, tinggalam gunung. Lamas, umai jar kucing, kada nyaman ya Allah jadi gunung, lamas dibantai banyu, nyaman jadi banyu ha maulah lamas surang, jadikan pang ulun banyu, dijadikan Allah banyu. Sakalinya dua tiga langkah ada sapi, dua tiga langkah malangkah tabahira, maka sapi ini sakali bahira samangkuk ada, kaya bumbu randang daging tu nah. Bukan main, tahi sapi tu banyak manciprat bahira. Umai jar kucing, ya Allah kada nyaman jadi banyu kana hirai sapi ngini. Nyaman jadi sapi ha ya Allah mahirai urang. Jadikanlah aku sapi ya Allah. Jadikan Allah sapi. Sakalinya diikat urang gulunya wan tali. Umai jar kucing, ya Allah kada nyaman jadi sapi. Kana ikat tali di gulu, nyaman jadi tali ha maikat gulu urang. Jadikan pang aku tali ya Allah. Dijadikan Allah tali, sakalinya malam-malam diigut kucing, diigut tikus. Nah, jar, ya Allah kada nyaman jadi tali kana iguti tikus. Nyaman jadi tikus ha maiguti diurang. Jadikan pang aku tikus, jar kucing. Sakali jadi tikus siang malam kana sasahi kucing. Ya Allah, nyaman jadi kucing jua bulikakan ha pulang. Kita ni handak di mana kah badiam, di sampung ni kah, handak di kota kah, handak di mana kah badiam. Nang penting iman takwa selalu maningkat. Karena kita bakal mati. Nang ketiga, wa nasyatul ibadah. Kalau kita ni ingat mati, giat baibadah. Nah, penyebab yang dikhawatirkan ketiga, mati kada membawa iman adalah suka manzalim orang, suka mangalihi orang. Kita ni kalau bisa dan harus bisa, hidup jangan maulah orang susah. Jangan mangalihi urang jadiam. Amun kada kawa mambahagiakan urang, jangan mangalihi jadiam. Mun kada kawa mamuji, jangan mencela jadiam. Mamuji kada kawa, mencela maka harat bangat. Berbuat baik kada kawa, tapi berbuat jahat banyak bangat. Kita ni jar guru kami, yang nyaman hidup nih, jangan berbuat apa nang kada disukai urang. Kena urang muyak. Tapi selalulah berbuat apa nang disukainya, nyaman. Supaya mati nyaman. Amun kita suka mangalihi urang, kena matinya ngalih jua. Tapi kalau kita suka membuat senang urang, mudah-mudahan matinya senang. Boleh kita praktikkan dalam rumah tangga. Selalu berbuat apa yang disukai. Jangan berbuat apa nang kada disukai. Bini selalu berbuat apa nang disukai laki. Laki berbuat apa nang disukai bini, aman tu hidup. Dibalik pulang, apa nang kada disukai bini, laki kada bulih mamuji wanita lain di hadapan bini saurang. Itu rawan kecelakaan. Rawan cintung malatui ke dahi, cuba akan haja. Kalau handak mamuji, puji bini saurang haja. Bilang sama istri kita, "Dek, dek, indahnya bulan tak seindah wajahmu." Padahal kadapnya minta ampun. Hah? Ini bini urang nang dipuji. Bini kaitu jua, jangan mambanding-banding laki awan laki tetangga, jangan. Abahnya ni 10 tahun dah bakaluarga, kakaini ha masih. Cuba lihat tuh, laki Inor subalah tuh. Hanyar setahun, lihat muka kalutuk dua kali dah. Awak kalu jungkung bucur tarus di sidin. Itu rawan kecelakaan jua. Sarik laki. Amun nang baik tu berbuat apa nang disukainya. Napa nang disukai bini, turuti. Bini handak batukar baju, tukarakan. Bini handak batukar galang, tukarakan. Bini handak batukar kalung, tukarakan. Asal ada duitnya. Kaitu pulang bini, mun handak nyaman, napa kasukaan laki, turuti. Laki handak minum kupi, ulahakan. Laki handak makan cincau, cincaukan. Laki handak makan limping, limpingkan. Laki handak kawin pulang, kawinakan. Nah, itu nang nyaman. Ini hidup mangalihi diurang. Bagaya narai buah bagaya. Kalau kita ni suka mengalihi urang, dikhawatirkan. Maka janganlah orang lain susah sebab kita. Yang kedua, sikit lagi. Kalau kita maagungkan kelahiran Nabi, wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Kaina kita dimasukkan Allah ke dalam surga tanpa hisab. Kita ni kalau dihisab, handak masuk surga tipis harapan. Amal sedikitannya, dusa banyak. Ujar nang kiai dari Jawa Timur kemarin, dusa kita ni dusa nyambati urang banyak bangat. Ujar sidin, urang nang suka manyambati aib urang tu biasanya lalakian, tapi kada berataan. Kalau bibinian dasar sudahnya ja, sudah bawaan. Ujar sidin, bukan ulun. Han, mun kita mahandalakan amal, tipis kita. Makanya kita maharap rahmat Allah. Liwat mana? Mengagungkan kelahiran Rasulillah, surga balasannya. Kenapa mengagungkan Rasulullah maka surga balasannya? Karena Nabi basyarun lakal basar. Nabi manusia tapi kada sama wan kita. Kita dalam kandungan ibu sebelum lahir, Nabi dalam kandungan ibunya jua sebelum lahir. Tapi kada sama. Nabi dalam kandungan ibunya kada mangalihi. Mun kita ketika hamil mama, mangalihi mama. Mama mauk, ua, ua muntah. Melihat laki menjelujuk. Han, coba. Kan mangalihi kawitan kita. Lahir Nabi, lahir kita. Nabi lahir, mamanya kada sakit. Kita lahir, mama bataruh nyawa, bilang asa rabit dunia. Bukan nyaman, Pak ai, melahirkan tu. Caranya nyaman berenak tu, ibu-ibu tu, tiga kali seminggu hakun berenak. Berarti kita ni sudah tuhuk menyakiti kawitan, maka jangan lagi kawitan disakiti. Jangan dibuat susah lagi. Haragu kawitan bujur-bujur, sampai mati diharagu. Kuburannya diharagu. Bukan hidup haja. Kenapa? Karena kita sudah puas menyakiti kawitan. Makanya kita ni bila kawitan sudah kadada, kaganangan kayapakah arwah mama abah di kuburan, handak guring tuh. Awak maka am kamar nyaman, lapang, tilam, maanyat. Abah kayapa di kuburan? Apalagi pasang dalam tinggalam, lamas sidin, Al-Fatihah kaitu. Kalau sudah meninggal dunia. Tapi kalau masih hidup, janganlah Fatihah. Kayapakah ja mamaku di rumah ni, sudahkah bemasak, Al-Fatihah. Itu malisit ngintu, kirimi beras, kirimi duit. Nangapakah ja nang uma aku tahu ja. Asa kanyang tarus parut. Kanyang aja mun anak kirim Fatihah manjang. Urang masih hidup diilangi, apalagi kawitan surangan di rumah. Kawitan lalaki pulang tu, kawitan bibini sudah meninggal dah. Dikakarapi mailangi, kasian bahamburan rumah disimpuniakan. Takuni abah, "Oh bah, handakkah pian mamakan haruan bapanggang, bah?" "Kada ah," jar. "Papuyu bapanggang pang, bah?" "Kada ah," jar sidin. "Handaklah bah jar kupiah hanyar?" "Kada ah," jar sidin. "Ada ai kupiahku masih. Amun baju hanyar handaklah bah?" jar. "Kada ah," jar sidin. Uma abahnya di kada handak samunyaan jar. "Amun babini hanyar handaklah bah?" "Handak ai aku," jar sidin. Biniakan, napa ngalihnya? Masa kawitan kita baanam sanggup mambiniakan saurangan? Masa kita nang baanam baading kada sanggup mangawinakan kawitan saurangan? Coba lihat urang tuha kita, 12 anak sanggup maharagu saurangan. Kami ading baading 15 urang ading baading. Mama saikung jua. Urang bahari kan babanyakan anak. Ikan balanak masak wadi, banyak anak banyak rajaki. Mun wahini ikan balanak masak kuning, banyak anak nambah paning. Amun di kampung ikan balanak kapala karas, banyak anak habis beras. Apa kada habis beras, anak kada bisa bagawi, urang HP tarus dimainakan. Urang bahari kan banyak anak sanggup maingun saurangan. Masa kawitan tuha nang 12 kada sanggup maharagu kawitan saurangan? Hanyar saminggu kawitan tacirit, batutunjulan mambasuhi. Awak pang tacirit 2 tahun tacirit, di Badungan dibasuhi kawitan ai. Masa kawitan saminggu tacirit marangut, batutunjulan. Anu ja, basuhakan jur ja mama tu, parlu ja, tahi nang barikit nintu ja. Tu suruh Imah tu basuhi ja. Ja Imah cara ku handak. Maka itu jar tu abang tu suruh bawa basuhinya waris. Jar nang abang, kada cucuk lalu lalaki mambasuhi. Sanang mamanya, alhamdulillah jar mamanya, anakku berebut handak mambasuhi aku. Nya mamanya tuli dah jadi mendengar. Dikira berebut nak mambasuhi, kada tahu batutunjulan, bungul bangat anak ni jua. Urang diharagu kawitan. Nabi lahir, kita lahir. Tapi Nabi lahir kadada kotoran. Sampai wafat Nabi, lalat kada wani singgah di badan Nabi. Mun kita lalat balangganan, apalagi bacurik di telinga, mangkin lagi. Kenapa? Karena kita ada manis dunia, Nabi dada. Nabi berkeringat, kita bisa berkeringat. Keringat Nabi lain wan kita. Keringat Nabi babau harum, lebih harum daripada bau minyak misik. Nabi kalau bersalaman seharian kada hilang baunya. Amun Nabi liwat situ tempat, tempat tu harum seharian kada mau hilang. Mun kita berminyak harum ai, paling 5 menit hilang ai, kada sama. Mun kita bau keringat dipertanyakan. Nabi bisa beludah, kita bisa beludah jua. Tapi ludah Nabi kada sama ludah kita. Ludah Nabi bawa barakah, ludah kita bawa musibah. Mun kada percaya, ludahi kawan di higa tuh. Wadah mun tapau butul aqua tu coba tarai. Jangan coba-coba. Kenapa? Ludah kita kada sama. Nabi habis berperang sampai di Ja'ranah, kehabisan banyu. Kadada gin minum, baudu, ditancap Nabi anak panah. Jadi sumur, sumur Ja'ranah. Ramai minum situ, baudu di situ. Datang urang musyrik, timbainya racun. Kada kawa apa-apa lagi, datang Nabi, ludahi Nabi. Jadi ubat. Kita jangan coba-coba meludahi banyu kawan. Apalagi kapul-kapul ludah tegumpal di banyu. Kada parlu manginum. Nabi hidup berkeluarga, kita berkeluarga tapi kada sama. Nabi berperangai, kita berperangai tapi kada sama. Nabi khuluqul Quran, artinya akhlak Nabi itu Al-Quran. Yang kita kada. Nabi baiti jannati, rumahku surgaku. Yang kita baiti jannati imbah kawin. Mun sudah imbah kawin 3 bulan masih ai baiti jannati, rumahku surgaku. Sampai bercakap dengan bini, "Dik, seakan-akan dunia milik kita berdua." Mun dunia milik dia berdua, kita handak diandak di mana? Sampai bilang dia, "Dik, aku tak bisa hidup tanpamu." Keramputnya. Mati bini, kawin ai inya pulang. Ujar pang kada bisa hidup, tapi hidup ha masih. Kada bisa. Amun imbah kawin semerbak harum, nang laki bau parfum Casablanca, nang bini bau parfum Sedap Malam, indah. Tunggu kaina mun laki babau minyak kapak, bini bau kencur, nang bini sakit parut, nang laki minik kapala. Mesti masih dia lagi mengatakan, "Ya, seakan-akan dunia milik kita berdua." Di hadapan. Mun kita imbah kawin, nang bini mangiau laki kaka, nang laki mangiau bini adik, ujungnya yayang. Sakali sudah tuha mulai bagalaran, malihat bini bungkuk handak manangkok ja. Nang laki bini jua malihat laki bapanau, basinganau ai ja bapanau pang. Aduh ai, kada sihat lalu kita nih. Mun imbah kawin, ya Allah, bajalan ka rumah mertua, tapalisit batis bini, lakas manyandang, hati-hati sayang. Sakali anak tiga, cucu anam, tahantak nang bini, ke mana-mana mata jar sidin. Ma asra'u ma nasita, mengapa begitu cepat kau lupakan janjimu yang dulu? Nabi sampai wafat, baiti jannati. Maka yang penting kita tiru adalah akhlak Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana akhlak Rasulillah? Apa tandanya bisa meniru akhlak Rasulillah? Yang ini insya Allah akan kita sambung pada episode berikutnya. Ya, saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la, allazi khalaqa fasawwa, wallazi qaddara fahada, wallazi akhrajal mar'a faja'alahu ghusaan ahwa. Sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa illa ma sya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamizana min ahlil ilmi wa ahlit taqwa wa ahlil khair wa ahlil Qur'an, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil الجهل وأهل السوء. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Demikian tadi telah kita dengarkan bersama, yaitu ceramah agama yang disampaikan oleh Kiai Guru Haji Baharudin dari Tungkal, dengan panjang dan lebarnya. Semoga kita semua pada hari ini dapat mengambil hikmah intisarinya, yaitu di antara nasihat beliau kepada kita, hidup ini, jar beliau, jangan terlalu dibuat susah. Nikmati apa adanya, jangan mencari nang kadada. Nah, nang ada haja dinikmati. Kemudian bagaimana kita ini selalu memperbanyak mengingat-ingat mati, karena kematian itu pasti, tidak ada yang, apa, luput dari kematian. Semua orang pasti mati. Jadi semakin banyak kita mengingat mati, maka kita semakin banyak untuk taat kepada Allah dan Rasul-Nya. Demikian. Kemudian acara selanjutnya yaitu doa. Maka untuk doa ini kembali kami mintakan kepada Kiai untuk memimpin doa ini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka nabiyyuka sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa nasta'idzuka min syarri ma sta'adzaka minhu abduka nabiyyuka sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhir pula seluruh rangkaian acara yang kita laksanakan pada hari ini. Maka sebelum menutup acara kita pada hari ini, Utun atas nama pembawa acara pada hari ini mohon maaf yang sebesar-besarnya jika terdapat dalam membawa acara atau memimpin acara pada hari ini terdapat kesalahan, kehilapan yang ulun sengaja ataupun tidak disengaja. Sekali lagi ulun mohon maaf yang sebesar-besarnya. Maka untuk sempurnanya acara kita pada hari ini, marilah kita tutup dengan doa membacakan hamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin.